tau txiv haus tshuaj mas lwj siab tshaj plaws yog ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug me niam tsev nyob rau sab Los Tsuas tuaj. Kuv zoo siab hnub no kuv yuav los muab zaj neej neeg ntawm no tham pub rau peb tau mloog saum huab saum cua no thiab. Es thov nej cov ua niam ua txiv sawv daws nrog kuv koom zaj neej neeg no thaum pib kom txog thaum xaus seb kuv yuav coj nej mus tau zoo li cas thiab. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais. Thaum kuv lub hnub nyoog muaj 24 lub xyoos, muaj ib hmo peb tseem saib neem, peb tseem nyob hauv tsev, ces txawm hnov muaj neeg hu hu hais tias kom qhib qhov rooj. Ces kuv txawm mus qhib qhov rooj ces ua cas txawm pom ob tug Hmoob txawm tuaj hais tias nws yuav los nrog kuv nyob nrog kuv tham ua si thiab. Ces kuv txawm hais tias los hauv tsev, yuav tham dab tsi ces los hauv tsev. Ces nkawd txawm los nrog kuv nyob nyob ces ib tug phooj ywg ntawd nws txawm hais tias kom tus hluas nraug nrog kuv nyob ntawd nws nrog kuv nyob, es lig lig lawm nws yuav mus pw. Ces tus phooj ywg ntawd txawm los mus tsev lawm ces tshuav kuv tus hluas nraug nyob. Ces wb txawm nyob nyob tham tham pem ib nyuag pliag ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws nyiam kuv heev li, es kuv puas nyiam nws thiab. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv nyiam koj thiab los mas. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias yog li ntawd puas kam tuav tes? Ces kuv txawm hais tias wb nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab xwb, es txaj txaj muag li os. Ces nws txawm hais tias tsis ua li cas li, yog hais tias koj nyiam kuv tiag na, wb tuav tes xwb yeej tsis ua li cas li los mas. Ces kuv txawm cev kiag kuv txhais tes mus tuav nkaus nws txhais tes. Ces nws hais rau kuv hais tias nws nyiam kuv heev li, es kom kuv tham nws ib leeg xwb, kuv txhob tham lwm tus. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias wb nyuam qhuav sib paub no xwb es koj nyiam kuv tau li cas? Yog hais tias wb sib tham ntev mus es yog koj yeej nyiam kuv tiag tiag ces wb mam li tham, qhov ko yeej tsis tau lig li. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias ua li ntawd koj tseem tsis tau ntseeg kuv, tab sis kuv qhia rau koj hais tias kuv yeej nyiam thiab txaus siab nrog koj ua lub neej ua ke mus. Wb nyob ib nyuag pliag xwb ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws mus tsev es tag kis wb mam li nyob dua, vim rau qhov hais tias lig lig lawm thiab. Ces nws thiaj teb kuv hais tias ua li ntawd los tau, tag kis muaj li cas nws mam li hu rau kuv. Ces nws thiaj thov kuv tus npawb xov tooj, ces kuv thiaj muab kuv tus xov tooj rau nws. Thaum nws mus txog rau tim tsev lawm ces nws txawm hu tuaj rau kuv, nws hais lus zoo zoo luag ntxhi xwb. Nws hais rau kuv hais tias nws tuaj pom kuv tag mas nws nyiam kuv heev li. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias tsuas yog nws nyiam kuv xwb, ntshai tsam nws tsis nyiam kuv, kuv los kuv pom dheev nws xwb kuv yeej nyiam nyiam nws lawm thiab. Ces wb thiaj tau sib tham li no, ces tag kis sawv ntxov xwb, ces nws txawm hu rau kuv hais tias kuv puas kam es nws tuaj tos kuv wb mus ua si. Ces kuv txawm tau teb rau nws hais tias tau kawg, kav tsij tuaj es wb mam li mus. Ces tib pliag zoj ntawd xwb nws txawm tuaj txog, ces kuv thiaj li tau npaj kuv tus kheej wb thiaj li tau mus ua si. Ces thaum wb mus ua si puag saum roob ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws nrhiav kuv los tau ntev ntev heev li lawm, kuv puas nco qab puag thaum ub wb twb tau sib ntsib ib zaug, puag thaum ub nws tham kuv ib tug viv ncaus thiab tab sis kuv tsis kam tham nws tus phooj ywg. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias kuv tsis paub os, kuv tsis nco qab lawm, ntev ntev lawm kuv tsis nco qab lawm. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias yog kawg, ntawd ntev ntev lawm os, twb yog puag thaum xyoo 2008 ntawd los lawm, es ntshe ntev ntev no lawm koj thiaj tsis nco qab. Kuv thiaj hais rau nws hais tias yog kawg mas, ntev ntev lawm es kuv tsis nco qab lawm. Ces nws thiaj tau taij kuv hais tias kuv puas kam mus nrog nws muaj txoj kev sib hlub. Ces kuv hais rau nws hais tias wb nyuam qhuav sib paub xwb es ntshe yuav muab tsis tau txoj kev sib hlub ntawd rau nws, es kom nws txhob xav li cas, cia wb sib tham mus kom ntev me ntsis tso. Nws thiaj hais rau kuv hais tias ua li ntawd yog kuv tsis ntseeg nws siab los cia ua li ntawd. Wb nyob nyob ib pliag xwb ces kuv hais rau nws hais tias tsam no lig lig lawm es kom nws xa kuv rov qab los mus tsev. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li tau xa kuv los mus tsev, tab sis thaum wb caij tsheb saum roob los mus ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv muab kuv txoj kev hlub rau nws. Ces kuv hais tias tsis ua li ntawd, wb mus tsev xwb. Ces nws txawm thauj kuv ncaj qha los rau tim ib lub tsev so. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias thov cia kuv mus nrog nws pw ib zaug ua ke, es muaj txoj kev sib hlub es nws thiaj ntseeg hais tias kuv hlub nws tiag thiab. Ces kuv thiaj li tau nrog nws mus muaj txoj kev sib hlub nyob rau hauv lub chaw so hauv. Dhau li ntawd los ces wb cia li sib nyiam sib hlub heev zuj zus tuaj. Nws yeej tuaj cuag kuv txhua txhua hmo thiab txhua hnub. Thaum twg nws tsis tuaj lawm mas kuv nco nws tiag tiag li. Kuv lub siab xav ntsoov txog nws xwb, hnov tsawg lub tsheb tuaj los kuv yeej mloog seb puas yog nws. Tab sis tej hmo ces nws tsis tuaj ces kuv tos tos tsis hnov nws lub tsheb nrov ces kuv ua ib siab tsaug zog lawm xwb. Dhau li ntawd los rau txog ntua rau lub sij hawm xyoo 2014 ntawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias, wb sib tham los tau ib ntus no lawm thiab es cia wb sib yuav. Ces kuv txawm hais tias yuav los yuav xwb nyob ntawm nws. Ces muaj ib hnub nws thiab nws tus txiv ntxawm thiab ib tug tij laug lawv thiaj li tuaj. Ces lawv tias lawv tuaj yuav kuv, tab sis kuv yuav ib zaug Hmoob Meskas lawm ces lawv yuav yuav kuv li ib tug poj nrauj los yog poj nthim xwb, es lawv yuav tsis muaj niam tais ntsuab mej koob li ntawd. Tab sis kuv txiv hais tias txawm li ntawd los yeej tau, tab sis kom tuaj li raws kev raws cai es tsuas yog tseem sau nqi taub hau xwb. Ces lawv tsis kam, ces lawv hais tias yog li ntawd lawm ces kuv yog ib tug poj nrauj xwb ces lawv tsis kam ua li ntawd. Ces sib tham qhov no tsis haum ces thiaj li tso tseg lawm. Ces kuv tus hluas nraug thiab lawv cov kwv tij thiaj li rov qab mus tsev lawm, ces thaum lawv mus tsev kiag ntawd ces kuv mob mob siab heev, kuv quaj quaj tas zog. Ces kuv ib tug niam laus nws thiaj hais rau kuv hais tias koj ruam los cas lawv twb tsis kam yuav koj es npaum li no xwb lawv twb tsis yuav koj es koj yuav quaj dab tsi? Ces kuv thiaj hais tias kuv tsis quaj tsis ua li cas, tab sis mas kuv nco nws tiag tiag li, kuv tsis paub hais tias xyov yog ua li cas. Kuv nco nws tshaj plaws li, tsaus ntuj zus ces kuv yeej nco nws, ho kuv hu xov tooj rau nws ces kuv yeej quaj li quaj xwb thiab. Ces nws los nws yeej hais zoo tshaj plaws rau kuv, nws hais tias kuv yog ib tug poj nrauj xwb, ces yuav noj li ib tug nkauj xwb, ces lawv xum cia lawv tus tub mus yuav ib tug hluas nkauj hluas hluas mos mos. Nws hais li ntawd rau kuv ces kuv tu tu siab kawg nkaus li thiab. Kuv thiaj li txiav txim siab hais rau kuv tus niam laus hais tias lwj siab thiab mob siab tag npaum li no, es cia kuv ua ntaub ntawv kuv mus tom Suav xwb, kuv mus yuav txiv Suav. Ces wb thiaj li tau khiav cov ntaub ntawv, ntiav neeg khiav cov ntaub ntawv no tau tab tom yuav luag mus ua daim passport xwb ces kuv tus hluas nraug no nws hu loo tuaj hais rau kuv hais tias, koj twb xav zoo lawm los cas koj yuav tso kuv tseg nyob ib leeg li no? Koj tsis txhob xav hais tias koj mus yuav Suav es koj yuav tau zoo thiab koj yuav tau nws pob nyiaj lawv pob nyiaj los tuav. Tab sis kuv hais rau koj hais tias ib hnub twg koj yuav poob kua muag thiab koj ntshav muag yuav los xwb vim tej nyiaj ntawd. Ces kuv tu siab heev thiab kuv chim heev, ces kuv thiaj quaj quaj rau nws hais tias nws twb tsis yuav kuv, es kav liam kuv mus, kuv txawm kuv mus tuag rau Suav teb lawm los kav liam. Ces nws thiaj tau ntxias ntxias kuv, ces kuv thiaj li rov qab zoo siab, ces thaum no kuv yeej nco nws heev li thiab. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv tsis ua ntawd mus Suav lawm, es kuv txiav txim siab yuav nws thiab nrog nws nyob xwb. Ces kuv thiaj li tau thim cov lus ntawd, kuv thiaj li tsis ua ntaub ntawv lawm. Ces lawv thiaj hais rau kuv hais tias yog kuv tsis ua, lawv twb ua tag nyiaj ntau ntau lawm, ces kom kuv cia li them 3 lab rau lawv. Ces kuv tus niam laus wb thiaj li tau thov hais tias kom cia luv los ua 2 lab 5 ntawd, ces thiaj li muab luv los ua 2 lab 5 lawm. Thaum ntawd yus ruam ruam thiab ces yus yeej tsis paub hais tias luag twb tsis pub sib yuav, luag twb tsis nyiam yus, es yus ho yuav luag ua dab tsi thiab, yus yeej tsis paub li. Thaum no ces tsuas paub qhov vwm hlub vwm nco xwb. Wb yeej nyiag sib ntsib ua ntu zus ces wb sib tso tsis tau tseg lawm tiag tiag thiab. Kuv tus hluas nraug nws thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv cia li mus thawj nws xwb, vim rau qhov nws yog ib leeg tub, yog nws ua li ntawd ces nws yuav poob nws lub ntsej muag thiab poob meej mom. No ces kuv txawm txiav txim siab hais tias ua li nws hais es cia kuv mus thawj nws. Kuv xav npaum li cas los kuv tso tsis tau nws tseg lawm ces zaum no kuv yuav txiav txim siab mus thawj nws. Thaum no yus tsis mloog tej laus hais li, lawv hais tias lawv twb tsis yuav koj es lawv dag koj xwb es koj yuav mus yuav lawv dab tsi. Txawm lawv tsis yuav lawm los mam li nrhiav tom tej, txiv neej muaj coob muaj ntau. Tab sis thaum ntawd ces kuv tsuas xav hais tias nws yog tus zoo tshaj rau kuv lawm xwb, nws yog tus hlub kuv tshaj, vim rau qhov nws muab nyiaj rau kuv siv tas li xwb thiab, ces nws yeej hlub kuv. Tab sis mas kuv tsis nco qab ras hais tias nws twb yog tus tsis yuav kuv, tsis ua li wb tej lus cog tseg tau hais, hais tias wb yeej yuav sib yuav zoo zoo xwb. Los nws ntxias ntxias kuv ces thaum no kuv tswv yim tsawg thiab lauj, kuv xav zaj twg los kuv yeej tso tsis tau. Kuv xav hais tias luag teb luag chaw twb txawj mus sib thawj sib yuav li ntawd thiab, ces cia kuv mus kiag, kuv txiav txim siab li no. Ces nws hais tias tag kis na kuv tus txiv ntxawm yuav tuaj, es koj tuaj tim tsev es koj tuaj no ces koj nqa ib pob khoom tuaj thiab es kuv ua txuj noog koj hais tias koj tuaj dab tsi. Ces koj teb hais tias koj yuav tuaj nrog kuv nyob, koj tsis rov qab lawm. Ces kuv ruam thiab kuv txawm xav li ntawd thiab, ces tag kis kaj ntug ces nws txawm hu rau kuv tias seb kuv puas tuaj. Ces kuv txawm tias, Ab, cia ib pliag tso, yog kuv tuaj ces kuv mam tuaj. Ces nws hais tias, Yog koj tsis tuaj zaum no thiab ces ntshe wb txoj kev sib hlub yuav tsis muaj ntxiv lawm. Yog hais tias koj tuaj ces wb thiaj li tau nyob ua ke, yog koj tsis tuaj zaum no ces wb tsis tau nyob ua ke lawm thiab. Thaum ntawd los yus ruam thiab ces yus mob siab heev lus, ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias mus kiag. Kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav qhia rau kuv tus niam laus thiab kuv niam kuv txiv lawv, es yog lawv pom zoo los mam li yuav, ho tsis pom zoo los kav liam. Tab sis kuv ho xav tias kuv qhia lawv ces ntshe lawv tsis pub sib yuav lawm thiab no ces kuv cia li nyiag kev mus lawm xwb. Kuv cia li caij tsheb mus thawj nws tiag tiag rau tim tsev lawm. Ces nws tus txiv ntxawm tab tom tuaj cuav zos ntawm nws thiab, ces kuv mus txog ces nws txawm hu kuv hais tias, Koj tuaj los koj tuaj mus dab tsi? Ces kuv txawm teb rau nws li cov lus uas nws hais kom kuv hais li ntawd. Ces tus txiv ntxawm hais rau kuv tias, Ua li no, hais li cas los neb yog sib yuav xwb no ces koj mus tim tsev, es peb mam li ib chim tsaus ntuj peb mam li tuaj hais koj niam thiab koj txiv lawv. Ces kuv txawm hais tias, Kuv tsis mus lawm, kuv twb tuaj lawm ces kuv tsis mus. Ces nws thiaj li hu rau kuv niam thiab kuv tus niam laus lawv, ces kuv tus niam laus nws chim heev rau kuv li hais tias kuv yog ib tug niam hluas tsis mloog lus li. Ces nws yeej tau chim rau kuv thiab nws yeej tau tu siab rau kuv los txog niaj hnub niam no. Tab sis vim yog kuv ntshaw nws dhau lawm kuv tsis mloog tej laus tej lus hais. Ces kuv tus txiv peb thiaj li mus ua ib pluag rau cov neej tsa noj. Ces dhau li ntawd los ces wb txawm los ua zaub. Wb los mus ua ib thaj zaub ces tsis zoo kiag, ces wb poob peev ntau heev li. Txij li ntawd los ces wb cia li txom txom nyem tas zog, ua dab tsi los tsis tau li lawm. Ces nws thiaj hais tias yog li ntawd cia nws mus nrog lawv ua luam tshuaj. Nws mus nrog lawv ua luam tshuaj los yeej tsis tau li lawm thiab. Cov phooj ywg los cia li tawg tag, cia li ua tsis tau ua luam ua ke li lawm thiab. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv ua siab loj es txawm lawv haus me ntsis los no yog ua lag ua luam xwb. Thaum lawv tsis ua lag luam, tsis muaj kev sib tham, tsis muaj kev mus ntsib phooj ntsib ywg lawm ces nws yuav tsis kov tej tshuaj ntawd, es nws yuav ua ib tug txiv zoo rau kuv xwb. Ces nws kuj ua tau li nws hais li ntawd rau kuv thiab, tab sis ntev zuj zus mus ces nws cov phooj ywg ntawd haus tshuaj loj loj, ces nws cia li haus tshuaj tab meeg haus tshuaj li lawm. Ces dhau li ntawd los lag luam los mus tsis tau lawm thiab ces nws thiaj li tau tso tseg cov lag luam ntawd. Tab sis nws muaj ib tug txiv ntxawm thiab ib tug kwv, ces lawv haus haus tshuaj, txawm lawv yuav ua ib thaj neeb xwb los lawv yeej haus tshuaj. Thaum nqis neeb lawm los lawv tseem haus tshuaj thiab, thaum yuav los tsev los tseem haus ib zaug tshuaj thiab mas thiaj li los mus tsev. Ces kuv chim chim siab rau nws, ces kuv hais nws ces nws hais tias tsis haus los txiv ntxawm lawv muab los lawm ces yuav tau haus, es kom kuv txhob chim thiab txhob tu siab rau nws. Kuv thiaj hais rau nws hais tias yog hais tias muaj lag luam ua koj haus los kuv yeej tsis hais koj, tab sis twb tsis muaj lag luam ua. Tej no tsuas yog kev ua neeb ua yaig xwb, kuv tsis xav kom nej ua npaum li no. Nws hais rau kuv hais tias nws txhaum lawm nws mam tsis haus. Tab sis nws hais tau xwb nws twb ua tsis tau li, nws yeej haus ua ntu zus. Ces muaj ib hnub thaum lub sij hawm es cov neeg tab tom hlais nplej zom zaws ntawd ces ib tug kwv txawm hais tias kom peb mus pab tus kwv ntawd hlais nplej. Ces peb txawm mus nrog lawv hlais nplej, ces ib chim yuav tsaus ntuj peb yuav los tsev ces tus kwv thiab ib tug tub thiab kuv tus txiv lawv txawm mus rau tom ntug teb ces lawv txawm mus haus tshuaj thiab. Ces nws los txog kuv chim chim ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv tsis xav kom nws haus tej tshuaj ntawd. Ces nws hais rau kuv hais tias ua teb sab sab ib hnub es thiaj lam haus xwb. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv ib txwm ua teb los laus li no, lawv ntov tej niag ntoo loj li loj, lawv mus kaw ntoo los ua vaj ua tsev los lawv twb tsis haus ib qho yeeb ib qho tshuaj dab tsi, es lawv twb ua tau es nej no es hlais nplej xwb es nej txawm haus ua dab tsi thiab. Los nws yeej tsis teb ib lo li cas rau kuv li. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces kuv tus txiv los haus tshuaj ntau heev lauj. Ces txog peb caug ces kuv hais tias kom nws nrog kuv mus tshav pob, los nws yeej tsis kam mus li. Nws hais tias nws yuav nyob hauv tsev, nws yuav teev nws tej dab tej qhua tej mlom xwb. Kuv hais rau nws hais tias txawm li ntawd los koj nrog kuv mus ib hnub los mas. Thaum ntawd kuv tab tom muaj kuv tus me nyuam nyob rau hauv kuv lub plab li plaub hlis ntawd, Ces kuv hais tias kom nws nrog kuv mus los nws tsis kam li, ces nws tias kom kuv nrog cov niam hlob niam ntxawm lawv mus xwb. Ces kuv thiaj li tau nrog cov niam hlob niam ntxawm lawv mus xwb, ces dhau li ntawd los ces nws yeej haus tshuaj tas li xwb. Ces kuv tus kwv tij sab nraud nkawd txawm sib yaum hais tias nkawd yuav mus nrhiav mlom tooj mlom hlau. Ces nkawd txawm mus nrhiav nrhiav, ces nkawd yeej haus tshuaj tas li ua ntu zus xwb. Ces muaj ib hnub kuv tus txiv thiab tus kwv thiab ib tug txiv ntxawm lawv txawm los hauv peb lub tsev. Kuv pw hauv wb lub txaj, ces kuv tus txiv thiab tus txiv ntxawm lawv txawm los hauv wb lub txaj. Ces lawv txawm los haus tshuaj hauv na, ces kuv pw saum txaj, ces kuv txawm tawm hauv saum txaj los rau sab nraum no lawm. Ces kuv tsis nco qab, ces kuv chim chim kuv quaj quaj, ces kuv txawm muab qhov rooj khuam rau lauj, ces kuv txawm mus quaj rau pem kwj tse lawm thiab. Ces kuv tus txiv tawm los nqa, xyov nws los nqa dab tsi, ces nws qhib qhov rooj tsis tau, ces nws muab qhov rooj tsoo, ces tus niam ntxawm tab tom khiav los qhib qhov rooj no. Ces nws ho qhib tau lawm, ces nws muab lub tog tsoo tawg tag, ces nws thiaj nug kuv tus niam ntxawm hais tias kuv dua twg lawm no, ces tus niam ntxawm thiaj hais tias kuv mus rau pem kwj tse lawm. Ces nws tuaj txog ntua, ces nws tsawv nkaus kuv qais plaub hau cab kiag los txog ntua ntawm lub qhov rooj txaj, ces nws muab kuv tib ncuav pias ntawd. Ces kuv tau chim thiab kuv quaj heev li. Los nws yeej tsis hais ib lo li cas thiab, cov kwv cov niam ntxawm lawv yeej tsis hais ib lo li cas, yeej tsis cheem nws ib lo li thiab. Tus txiv ntxawm thiab tus tub es nrog nws haus tshuaj ntawd ces nkawd ntsia ntsia kuv xwb. Ces kuv chim tshaj plaws li, ces kuv xav tias ntshe kuv yuav tuag los kuv nim tuag tsis tau li thiab. Ces kuv quaj quaj, ces kuv thiaj khiav rov qab mus quaj rau pem kwj tse lawm. Ces kuv tus txiv los haus tshuaj tag, ces kuv tus txiv txawm tawm tuaj hais tias kuv mus twg lawm. Ces tus niam ntxawm hais tias kuv nyob pem kwj tse pem xwb no, ces kuv tus txiv txawm tuaj xauj xauj kuv tag, ces nws rov qab lawm. Kuv thiaj khiav los pw rau hauv tus niam ntxawm nkawd txaj, ces nws los nrhiav kuv tag tsis pom, ces ib pliag tus niam ntxawm thiaj hais tias zoo li kuv pw hauv nkawd txaj. Ces nws thiaj li los hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij los ua su noj. Ces kuv thiaj li quaj quaj los yus cav tsis dhau yus tus txiv thiab, ces kuv thiaj sawv los ua su rau peb noj tag. Ces nws thiab tus txiv ntxawm nkawd thiaj li mus ua neeb lawm. Tus txiv ntxawm hais tias kom nws mus saib neeb no, ces nkawd thiaj mus lawm. Ces kuv chim chim siab, kuv xav hais tias kuv yuav khiav mus rau neej tsa, rau kuv niam kuv txiv, los lawv nyob deb deb, ces kuv mus tsis tau, kuv tsis muaj tsheb mus, ces kuv mus tsis tau thiab. Yuav mus lav tsheb los tsis muaj nyiaj mus li thiab, thaum ntawd txom nyem heev li. Ces kuv thiaj li lam nyob thiab nyob xwb, ces dhau li ntawd los nws txawm hais rau kuv hais tias wb txom txom nyem li, es yog hais tias tam sim no mus txog rau lub ob hlis yog wb khwv tsis tau nyiaj thiab ces nws yuav yuav ib tug niam yau los roos wb txoj koob txoj hmoov. Kuv hais rau nws hais tias yuav los tau kawg, tab sis nco ntsoov hais tias koj yuav los hnub twg ces kuv tawm hnub ntawd xwb. Ces nws hais tias nws yeej tsis pub tawm li, sawv daws nyob. Ces nws yeej npaj lawm tias nws yuav yuav ib tug niam yau los nrog wb nyob xwb. Ces kuv tu tu siab, kuv quaj quaj los nws yeej tsis khem kuv li. Thaum ntawd ces nws yeej npaj siab lawm hais tias nws yuav yuav ib tug niam yau nkaus xwb. Ces nws yeej ua phem zuj zus rau kuv, nws yeej tham hluas nkauj ua ntu zus li lawm. Ces kuv tu siab heev li lauj, kuv tsis pom qab li cas li, kuv yuav mus rau neej tsa los kuv twb dwb dhau ntawm kuv niam kuv txiv, kuv twb tsis mloog lawv hais, lawv twb tu siab rau kuv tag li lawm. Ces kuv thiaj li ua ib siab nyob nyob thiab nyob, ces thaum kuv plab twb pom pom heev lawm, twb yuav los so tiag tiag li lawm. Ces kuv tus txiv thiab tus kwv nkawd txawm mus nrhiav mlom tooj mlom hlau no, ces nkawd txawm mus rau hauv ib lub vaj hauj sam qub qub thaum i, ces ho mus rau hauv lub zos Nplog hauv. Ces cov Nplog pom, ces cov Nplog txawm foob rau tas luaj, ces tas luaj txawm tuaj muab nkawd ntes coj mus kaw lawm thiab. Hnub ntawd kuv hu tsis tau nws ib hnub, twb yuav tsaus ntuj 5 moos yuav tsaus ntuj ntawd, ces ib tug kwv mam li hu rau kuv hais tias, niam tij, qhia rau koj es tij laug nkawd tsis ua zoo saib es tas luaj muab nkawd ntes tau coj los tso rau tom hoob kas ntawm no lawm, qhia koj es koj tuaj saib. Ces thaum no ua rau kuv mob siab thiab lauj, kuv ho nco nws thiab. Nws ua phem phem rau kuv tab sis kuv nco nco nws kawg nkaus li thiab, ces kuv thiaj li tau caij tsheb mus saib nws. Ces kuv mus pom dheev nws, nws hnav tib tug khaub khaub hlab os, los av li plaub hau ntxhov poog tseem taw liab xwb, lawv muab ib txoj saw hlau loj loj khi nws ob txhais ko taw, xauv nws ob txhais ko taw thiab. Ces lawv ho muab nws xauv tes thiab lauj, ces kuv mus txog ntua ces kuv ntsia ntsia nws xwb, thaum ntawd ces kuv hais tsis tau ib lo li cas li, ces kuv cia li ntsia ntsia nws xwb. Ces kuv quaj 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 quaj, ces kuv tus niam ntxawm wb niaj tag kis xa zaub xa mauv rau nkawd noj. yuav ub yuav no mus rau nkawd noj. Ces lawv tso lawv los da dej na, ces thaum no kuv nco nws thiab kuv cheem tsis tau kuv lub kua muag li. Kuv thiaj li khiav tiaj lias mus khawm nkaus nws, kuv thiaj li mus quaj kiag nws, ces cov tas luj ua heev heev rau kuv hais tias qhov ntawd lawv tsis pub tib neeg mus txav ti rau ntawm cov neeg raug txim, es kuv ua li ntawd ces kom kuv kav tsij khiav los mus tsev. No ces kuv quaj quaj ces kuv thiaj li rov qab los rau pem toj no, ces wb thiaj li saib lawv da dej tag ces wb thiaj li los mus tsev lawm. Ces cov kwv tij peb thiaj li sib tham ces thiaj tau sib ntxiv nyiaj mus tso tau nws tawm los lawm. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias nws paub lawm hais tias kuv hlub nws heev li thiab kuv thiaj ua txhua yam rau nws, thiaj li tso tau nws los lawm ces nws yuav tsis ua ntxiv lawm. Ces dhau li ntawd los ces nws thiaj li tso tseg zuj zus txoj niag kev haus yeeb haus tshuaj ntawd lawm thiab. Tab sis qub neeg ces qub siab xwb, qub dev ces qub ntxhiab xwb. Muaj ib hnub tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd sib sib ceg, ces nws hais rau kuv hais tias cov tub cov nyab cov kwv cov tij twb kho tag tsis tau lawm, es kom kuv cia li hais rau xwb, nws mus saib saib neeb ces nws yeej paub lawm hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi rau nkawd, rau niam ntxawm nkawd. Ces kuv txawm hais tias koj yog tub koj twb hais tsis tau es kuv yog nyab xwb kuv yuav li cas hais tau. Ces nws pes tsawg los yuav kom kuv hais xwb, ces wb txawm mus txog tim niam ntxawm nkawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv cia li hais li ntawd. Ces kuv txawm hais rau nws tias kuv tsis hais, kuv yeej hais tsis tau tiag tiag li, koj twb hais tsis tau ces kuv yeej tsis hais. Ces peb txawm nyob nyob ces txawm ua su noj ces lawv pheej nyob tom txaj nkaus xwb ces muaj dab tsi ces nws tawm los hais kuv xwb no ces kuv txawm hais rau nws hais tias ua cas koj es nej nyob rawv tom txaj xwb es tsis tawm los li. Ces nws txawm hais rau kuv tias ua li ntawd los mas, ces tsis mus li los no ces nws txawm khiav mus taug kev rau pem ub lawm. Ces thaum peb ua su tau siav tag ces peb rau su noj ces nrhiav tsis tau nws. Ces peb noj su tag ces kuv txawm mus txog pem nws ces nws txawm hais rau kuv hais tias cas kuv ho tsis hais li wb tham li ntawd. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv tsis hais, koj twb hais tsis tau ces kuv yeej tsis hais. Ces wb sib sib cav ob peb nyuag lo ces kuv tias kom mus noj mov, peb twb noj mov tag lawm. Ces nws txawm hais rau kuv tias nws tsis noj, peb tsis noj peb, pheej hais nws ua dab tsi. Ces kuv tias kav tsij mus noj mov tso. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias cas kuv pheej yuav caum nws kev ua luaj. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias koj tsis kam kuv caum koj los kuv mam tsis caum lawm, tab sis kuv tsis muaj nyiaj mus, es koj muab 20 phav rau kuv es kuv mam li hu niam laus ob tug ntxhais tuaj tos kuv xwb. No ces nws txawm muab tau kiag lub hnab kab paus rau kuv. Ces kuv thau hlo tau 20 phav ces kuv rov qab muab cev rau nws lawm ces wb los txog nram tsev. Ces nws txawm muab pov rhees rau ntawm txaj ces kuv thab niam quav ntsej khaws niag hnab thiab. Ces ib pliag zoj ntawd ces kuv txawm tawm los hais rau niam ntxawm hais tias kuv yuav los mus tsev. Ces niam ntxawm hais rau kuv tias nyab, txhob li ntawm ko na, yog koj mus tsev ces ib pliag neb haj yam yuav muaj teeb meem loj xwb es kav tsij tos, tos ib pliag mam mus. Ces kuv thiaj tias ua li ntawd. Ces kuv quaj quaj rau niam ntxawm tag ces kuv txawm tawm los mus zaum rau saum cov niag roob saum qaum kev ntawm cov niag hav nyom ntawd lawm. Ces nws tuaj nrhiav kuv tsis tau lauj, nws mus txog puag nram dej puag tom kwj ha los tsis pom kuv li. Ces nws thiaj rov qab los txog ntua ntawm kev mus rau nram niam ntxawm lawv tsev, cas kuv ho los txog ntua ntawd thiab. Ces nws txawm hais rau kuv tias koj lub xov tooj ne koj mus dab tsi los? Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv zaum saud xwb as, kuv lub xov tooj ntawm no. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias muab koj lub xov tooj los soj. Ces kuv cev kiag rau nws, ces thaum ntawd nws muaj ib rab yaj phom. Ces nws thiaj teb lub xov tooj tawg tag nrho yeej tsis pom ib qho tsig dab tsi li. Nws txawm nug kuv hais tias seb kuv yuav mus qhov twg. Ces kuv thiaj tau teb rau nws hais tias koj mus qhov twg ces kuv mus qhov ntawd xwb. Ces nws thiaj li thauj kiag kuv mus txog ntua nram niam ntxawm lawv lub tsev. Ces kuv nqis kiag tsheb ces kuv txawm nres kiag rau ntawm lub rooj vag. Kuv thiaj txawm muab lub kaus khuam kiag rau ntawm lub rooj vag ces kuv nres ntawm kwj tse ntawd. Ces nws los txog ntua ntawd nws tsawv nkaus tau ib daim tawv cav coj los tib nplawg kuv lub nrab qaum, ces daim tawv cav ntawd los nthau ob yav lawm. Ces nws thiaj li tib npuag kuv sab xub pwg tag nrho ces kuv txawm khiav kiag mus zaum rau tom pawg taws tom niam ntxawm ib sab. Ces nws los tsawv nkaus ib daim txhib taws luaj nkaus peb nti. Ces nws cia li tib teg kuv lub duav ntawm kuv sab pob tw ntawd. Thaum no ces mob dhau thiab dhau ntshav dub nciab xwb ces kuv quaj heev li. Kuv tu siab tiag tiag li lauj, kuv lub neej no na. Ces kuv thiaj li quaj quaj heev, ces kuv tus niam ntxawm thiaj li los hais rau kuv hais tias, kuv twb hais koj lawm hais tias txhob mus tsev, koj twb tsis tau mus twb ua npaum no, yog koj mus tsev thiab ces ntshe nej haj yam muaj teeb meem loj. Ces kuv txawm hais rau niam ntxawm hais tias kuv twb tsis mus tsev os, tab sis kuv chim chim siab kuv thiaj mus nuav yaj nyuaj pliag lawm xwb. Tab sis nws ua li no rau kuv, kuv tu siab heev li. Ces niam ntxawm thiaj tias yog kawg mas nyab, lawv ob txiv tub no ces yeej zoo yam nkaus, es txhob tu siab. Ces kuv thiaj li hais rau niam ntxawm hais tias yeej yog kawg thiab, tab sis kuv twb tsis tau ua txhaum nws cia li muab kuv ntaus li no. Ces nws los ua heev tiag tiag rau kuv, nws yuav muab kuv cab mus ntaus kom kuv sab tshaj qub no thiab kom kuv tuag kiag mus xwb no ces kuv hais rau nws tias koj yuav ntaus kuv los tau, tab sis kwv tij los kuv yeej tsis tau tham, neej tsa los kuv yeej tsis tau tham. Thaum no yus ntshai qw tuaj thiab ces yus hais li no rau nws ces nws thiaj li xav xav ces nws thiaj tsum thiab. Tus tij laug thiab tus niam tij nkawd nyob ntawd thiab ces nkawd cheem cheem thiab ces nkawd muab nws zij zij thiab ces nws thiaj li tsum lawm. Ces nws thiaj li thauj kuv wb los mus tsev. Ces nws hais tias noj hmo tag es wb rov qab tuaj tim tus niam ntxawm nkawd dua. Ces kuv tias kuv tsis mus, koj mus koj. Ces nws hais tias yog kuv tsis mus es nws mus xwb es zoo dab tsi, mus ces kom wb ob leeg mus. Ces thaum no nws muab yus ntaus tag lawm ces nws ho thim xav thiab nws ho ntshai tsam tau plaub thiab ces nws muab kuv khoo nrog nws mus. Dhau li ntawd los kuv tu tu siab tas zog. Ces muaj ib zaug wb mus noj mov nram tab laj ces kuv txawm hais rau nws hais tias noj dab tsi, ces nws txawm hais tias noj cov nqaij npua ci ntawm ntug kev. Ces kuv tias cov ko kuv twb tsis xis, cov niag nqaij ko lawv ci cov niag nqaij phom tshiam ua rog ua dig xwb es kuv tsis xis. Noj cov niag no xwb ces ntshe tsis ris txiaj ntsim li. Ces nws hais rau kuv hais tias tsis muaj dab tsi noj lam noj. Ces wb txawm sib cav ob peb nyuag lo ntawd nthav li no. Ces nws cia li hais rau kuv hais tias no cia li cas los kav liam, cia nws khwv kom tau ib qho nyiaj es tseg qho nyiaj faus nws thiab yuav ib lub hleb rau nws xwb. Ces kuv chim rau nws lo lus no thiab ces wb sib ceg ob peb lo no thiab ces kuv thiaj sawv khiav, kuv muab qhov nyiaj pov rhees rau nws, kuv thiaj sawv khiav los mus tsev. Ces thaum kuv los txog tom ib tog kev no ces kuv ho xav tias ib tsam nws caum tau kuv, nws muaj ib rab phom thiab, tsam ces nws muab kuv tua pov tseg thiab no ces kuv los txog ces nws hais rau kuv hais tias ua cas koj ho tsis mus? Kav tsij mus kom kawg mas, kuv caum tau koj qhov twg ces khawb kiag qhov ces muab wb ua kiag ib qhov xwb mas. Ces kuv chim rau nws. Ces wb los txog tom tsev no, ces nws cia li los ua heev rau kuv, nws hais tias phom los kuv paub, ho haus tshuaj los kuv paub, nws muag tshuaj los kuv paub. Ces cia nws muab kuv tua pov tseg. Yog tias nws tsis tua kuv pov tseg ces kom wb cog lus, es nws muab ib lub yeeb ua kev cog lus rau wb haus. Es yog hnub twg kuv hais tej no tawm ces kom kuv puas tsuaj mus xwb. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv tsis haus, laus neej no kuv tsis tau haus tej ko dua thiab, kuv tsis haus. Yog hais tias kuv yuav haus ces tos nco xwb kuv lub neej yuav puas tsuaj, kuv tsis haus. Ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv cia li haus xwb, vim rau qhov txhua yam no kuv yog tus paub tag nrho. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv tsis haus na, txawm koj yuav hais npaum li cas los kuv tsis haus. Ces nws ua heev rau kuv ces nws thiaj muab lub niag taub hau yeeb ntawd cuam kiag pov tseg rau nram taw txaj. Ces kuv quaj quaj ces nws hais rau kuv hais tias yog kuv tseem txav taw ib ruam ntawm nws lub qhov muag thiab ces nws yuav ua kom kuv tuag kiag. Txawm yog kuv khiav dhau rau qhov twg lawm los nws yeej yuav nrhiav kev rhuav kom tau kuv tua kuv pov tseg xwb. Ces kuv ntshai heev li vim hais tias nws muaj ib rab yaj phom thiab ces xyov nws yuav tua yus thaum twg los yus twb tsis paub. Ces kuv ntshai thiab kuv ho quaj quaj ho tu tu siab thiab, los kuv nim tsis paub yuav mus rau neej rau tsav vim rau qhov yus twb yog tus ua ntawm lub hauv paus ua rau cov neej tsa tu siab tag rau yus lawm ces yus thiaj lam ua nyob nrog txoj kev lwj siab xwb. Kuv xav hais tias ntshe ntev zuj zus es nws yuav hloov zuj zus mus, tab sis nws yeej tseem tsis tau hloov qees niaj hnub niam no kiag li. Ces los txog ntua rau thaum xyoo 2019 mus rau 2020 no ces nws yeej tseem nyiag haus tshuaj ua ntu zus. Ces muaj ib hnub nws thiab nws ib tug phooj ywg los mus ua zog los ces nkawd txawm nyob nyob ces kuv nyob hauv tsev ces nkawd txawm tawm rau pem kwj tse lawm. Thaum ntawd pem kwj tse ces txawm muaj ib co hav xyoob tsaus nti, muaj hav paj dawb hav kas mas ntawd txij nkaus duav thiab ces nkawd txawm mus ib chim los txog ces tsw paj dawb ntxiag xwb ces kuv txawm hais rau nws hais tias, ua li cas neb yuav tsw paj dawb ua luaj na? Ces nws txawm hais rau kuv tias, de zaws ua si kom txhob tsw tsw mas, kom tsw qab xwb mas. Ces kuv tias, neb mus ua dab tsi los na? Ces nws tias, niam ua dab tsi cas na? Ces nws tus phooj ywg txawm mus tsev lawm. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, koj xav hais tias ntshe wb mus haus yeeb haus tshuaj no, yog hais tias pom kiag ntawm qhov muag mam hais na, tsis txhob lam liam tus ub tus no li koj na. Koj cia li nrog kuv mus saib qhov chaw ntawd. Nqa rab ntaj ntawm no mus, yog hais tias mus txog tsis muaj dab tsi, tsis pom ib yam dab tsi li koj hais koj xav ntawm ko ces kuv yuav muab koj tua kiag tsis ntshav pov tseg xwb ntag. Ces kuv ntshai nws thiab lauj thaum no na. Ces kuv tias kuv ua heev los tsam nws yuav muab kuv tua pov tseg thiab, ces thaum no cov laus, cov neej tsa lawv tsis paub ces lawv yuav nrhiav tsis tau yus thiab no ces kuv thiaj li ua twj ywm lawm xwb. Ces nws twb tso tseg tau ib ntu tom qab no lawm thiab ces nws kuj tsis ua lawm. Tab sis muaj ib hnub nws hais rau kuv hais tias nws mus khawb tau ib qho av puag tim cov hauj sam es lawv faus faus khoom txheej thaum ub, es nws nqa mus rau hauj sam xuj seb puas muaj khoom dab tsi nyob rau hauv, yog muaj ces nws mus khawb. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias mus ces mus tsuag tsuag los xwb, txhob mus lig lig, txhob mus ntev ntev. Ces nws txawm hais rau kuv tias ua li ntawd. Ces cas nws mus ib tav su dua nws tsis los tsev li lauj. Ces nws tus phooj ywg txawm hu kaw lus rau hauv xov tooj, hauv lub xov tooj Messenger hais tias no seb nws mus nws nqa puas tau khoom dab tsi mus. Yog nqa tau no ces kom mus rau qhov chaw nkawd sib teem es muab tsheb rau sab nram no, es nws mus pem sab qaum laj kab pem nkawd mam mus ua pem xwb. Ces kuv txawm mloog mloog tag ces kuv txawm tias ub, tus no tsis yog rov qab mus puag tim chaw hauj lwm lawm los cas ne. Ces kuv muab xov tooj piv xam nyas lawm ces kuv txawm mus mloog dab neeg lawm thiab. Ces ib pliag kuv rov qab qhib xam nyas nev dua na, cas tus phooj ywg ntawd xa ib qho lus tuaj tab sis mas nws muab lwv tag lawm thiab, ces kuv mloog tsis tau qhov ntawd. Ces nws ib pliag ces nws los txog tsev ces kuv noog nws tias koj mus dab tsi los? Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias nws mus nqa nyiaj puag tim es no chaw hauj lwm lawm xwb. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias es koj twb tias koj mus tom hauj sam xwb no ne. Ces nws hais tias nws mus txog tod neeg coob coob ces nws tos tos tsis tau ces nws thiaj mus nqa nyiaj lawm. Kuv thiaj nug nws hais tias es koj qhov nyiaj yog nyiaj dab tsi? Ces nws hais tias nws tshuav 50 phav thaum lawv txais nws qhov nyiaj mus yuav zaub noj lawm, lawv tsis tau them rau nws. Ces kuv thiaj hais tias es cas koj tus phooj ywg ho hais li no tuaj es hais tias kom koj mus, neb mus sib teem mus ua haus tshuaj ntawm qhov chaw neb sib teem pem qaum laj kab no mas. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias tsis yog kuv, ntawm ko ntshe nws kaw yuam kev xwb os. Kuv tias txhob dag dag, yeej yuav tsum yog neb mus haus tshuaj xwb mas. Ces nws hais rau kuv hais tias koj tsis ntseeg qhov nyiaj tseeb no ne, qhov tag kis no koj muab kuv na, ho qhov nyiaj kuv mus nqa yog qhov no. Ces nws muab tau qhov nyiaj rau kuv saib tiag tiag thiab, tab sis mas kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias nws yeej yuav tshuaj mus rau lawv haus tag es lawv mam li muab nyiaj rau nws, vim rau qhov tus phooj ywg kaw lus li ntawd los rau kuv lawm ces kuv twb paub tag lawm ces lawv txhob txwm ua li no, kom kuv txhob cem nws thiab txhob xav li cas rau nws xwb. Kuv chim chim rau nws, kuv hais nws ua tib zoo hais nws los nws tias nws tsis tau haus li, nws tsuas yog mus nqa nws qhov nyiaj ntawd nkaus nkaus xwb. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias kav liam, kuv hais los yeej hais tsis tau koj lawm ces kav liam nws, cia koj mam li txiav txim siab ntawm koj tus kheej xwb. Ces nws hais tias nws yeej tsis tau haus li, nws yeej tsis kam lees li ces kuv thiaj li hais tias kav liam, yog nws twb tsis kam lees ces puam chawj es yog tias muaj ib zaug ntxiv thiab no ces kuv mam li hais kiag ua ib zaug hais. Ces thiaj li tsis hais lawm ces nws kuj tsis ua rau kuv pom li lawm thiab. Tab sis thaum wb nyuam qhuav tau lub tsev yog thaum xyoo 2020 no ces nws txawm tuaj rau tim es wb lub tsev tshiab tim no. Ces nws txawm tuaj nrog lawv sib tham tag ces lawv mus tsev tas lawm ces nws txawm los hauv wb lub tsev. Ces nws txawm los hlawv cov tshuaj ntawd. Ces kuv tus niam ntxawm nws nqa khib nyiab tuaj pov tseg ces nws txawm tuaj hnov tsw cov pa ntxhiab ntawd. Ces nws txawm hais tias yog dab tsi, yog kuv tus txiv nws hlawv tshuaj los yog dab tsi cas tsw ntxhiab tsw phem tag npaum li. Ces thaum kuv tus txiv los mus ces cas nws hnov kuv tus txiv tsw tus ntxhiab ntawd heev no na. Ces kuv tus txiv los dhau ces nws thiaj nug nws tus txiv tias cas no hlob es tsw ib tug ntxhiab txawv txawv li ntawd yog dab tsi. Ces tus kwv ntawd thiaj hais tias tej zaum yog kuv tus txiv haus tshuaj li ntawd xwb. Ces twb tom qab no, twb ntev ntev tom qab no ces nws mam li qhia rau kuv hais tias nws pom li ntawd es nws xav kom kuv tus txiv txhob ua li ntawd, vim rau qhov peb txom txom nyem ib yam thiab ces xav kom peb sib hlub, es kom kuv tus txiv txhob ua li ntawd lawm, vim rau qhov txom txom nyem ces luag tej twb saib tsis taus peb. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias kuv mam li hais rau nws, vim rau qhov Kuv twb hais ntau zaus los los twb hais tsis tau es cia kuv mam rov qab hais dua ib zaug ntxiv seb kuv hais puas tau nws. Tab sis me koj txiv, kuv hais rau koj paub nawb mog, koj twb tsis muaj leej twg yuav hlub koj kiag li lawm. Koj cov kwv tij los lawv twb tsis yuav koj, lawv twb muab koj xyeeb hlo tawm lawm xwb. Koj tsuas yog tshuav hais tias tshuav kuv nrog rau kuv niam kuv txiv kuv cov neej tsa lawv hlub wb lawm xwb. Es yog koj xav ua zoo no ces koj tig los ua ib tug neeg zoo, es koj tsis txhob mus ua rog ua dig lawm, tsam ces kuv ua tsis tau koj tom ntej no ntxiv ces wb lub neej ho yuav puas tsuaj mus thiab os me koj txiv. Es thov koj tig los ua ib tug neeg zoo thiab os me koj txiv, luag teb luag chaw thiaj li saib taus wb nawb mog. Yog li no zaj neej neeg kuv tsuas muab tham xaus li no xwb es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no.